Видза олан! Эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын Савин нима драма театрысь артистка Татьяна Леонидовна Темноева. Бур лун! Бур лун! Ме рад тэнӧ аддзыны. А нӧшта зэв рад висьтавны телевизор видзӧдысьяслы, мый дзик на неважӧн тэд сетісны выль ним, тэ выль тшупӧд вылын народнӧй артистка. Да, мӧд тшупӧд ним. Мӧд, да, вӧлі заслуженнӧй, народнӧй. Да, ме зэв бур, мый тадзи лоӧ. Ме тоже зэв горт. Аттьӧ. Да. Зэв нимкодь. Но вот висьтав, но вот эм нин звание. Но мед званиеыс ведь лоӧ, сійӧ колӧ уджавны сы вылын. Кыдз шуасны, вӧчны удж, и колӧ радейтны, наверно, ассьыд уджтӧ. Сійӧ, кыдз нин шуны, сійӧ даже абу удж, сійӧ, водзынсӧ вӧлі шуӧны, да и ӧні театру служение, сійӧ служитны колӧ. Да. Да, сійӧ рольтӧ сетасны, сійӧ тэ роль на думайтан репетиция вылын, мый вӧчан, сійӧ вӧчан, и всё, гортад мунан. Сійӧ ведь тэ мый вӧчан, сійӧ ещӧ тэ гортад сійӧн мунан. Сійӧн мыйкӧ гортад вӧчан, автобусын ли ывлаті мунан да сійӧ корсян, кӧні сійӧ мортыс, кодӧс тэн колӧ ворснысӧ. Ага. Кӧні сійӧ, кӧні. О, вот, то та киыс, вот кыдзи тайӧ вӧчӧ, вот тайӧ, та, да, тайӧ тадзи, тадзи. Вот, сійӧ век корсьысян. Ага. Талысь босьтам кисӧ, талысь босьтам чужӧмсӧ, талысь босьтам. Абу сэтшӧм собирательнӧй, абу. Да. А ещӧ вот тайӧ вот, всё равно рольыс сійӧ, вот кутшӧм сійӧ морт, мыйла сійӧ тадзи вӧчӧ. Вот. Менам вӧлі роль «Вит Гильдерландӧ», сэні ме ворси Шура. Кор даже лыддисны пьесасӧ, сійӧ мортсӧ нин, тэ асьтӧ уже нин выстраивайтан, петкӧдлан. Ме гӧгӧрвои, тайӧ менам Наста ичӧт. Тайӧ менам Наста ичӧт, дзик сійӧ. Вот. А сійӧ киястӧ да мый да, да сійӧ уже бӧрыннас. Вот. Кор тайӧ заводитіс? Ну, ладно, кор, ог нин шу, кор тайӧ заводитіс, кысянь тайӧ заводитіс тэнад актёрскӧй олӧмыс? Мый тэ? Ог тӧд, кыдзкӧ школасянь нин ме школаын даже вот стихотворениесӧ сетасны велӧдны. Вот. И вот, например, талун стихотворениесӧ ставыс рассказывайтӧны, висьталӧны. Вот кор ме чечча, менам очередьыс, ставыс чӧв олӧны, менӧ кывзӧны. Да, коршӧрӧ сераласны. Меным сэтшӧм стыдно, мися, мыйла сераланныд, ме жӧ выразительно висьтала. Ага. Вот кыдзкӧ сэсянь муніс. А тэ кӧні велӧдчылін, быдмылін, чужлін? А ме Нижний Максаковка вӧлі, сэсся велӧдчи ме Верхний Максаковкаын. Татысь ме. А, татчӧс. Да, да. Батьӧ менам Удораысь, мамӧ Усть-Куломысь, Ручысь. А, вот кыдз тэ, да, кыдз тэ тӧдан коми кывсӧ. Да, но менам диалектыс усть-куломскӧй. Менӧ, ме быдми ыджыд мамкӧд, Усть-Куломысь, сійӧ мамлӧн мамкӧд. А, и локтіс дум лоны артистӧн, кыдз артмис? А, кыдзкӧ вот тайӧ артмис. Кор школаын велӧдчи, миян вӧлі драмкружок. Да. А не, абу. Кор велӧдчи, сэки Максаковкаын олім, и ме дорӧ локтіс гортӧ учительница русского языка. И шуис: «Таня, тэн колӧ ветлыны драмкружокӧ карын, Дворец пионеров». Вот. Ну, мый тай видла. Куті автобусӧн ветлыны. Вот. Ещӧ кутіс артмыны. Меным не то что артмыны, меным кажитчӧ. Ага. Вот мортыд, вот, сылы кажитчӧ вӧчны сійӧс, мый сылӧн артмӧ. Да. Если кӧ мортыслӧн оз артмы, сійӧс оз вӧч, да, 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 бокӧ пуктас и всё. Вот. И мортыс сійӧ корсьӧ, мый сылӧн артмас. Вот мый артмас кӧ, сійӧ кажитчӧ. Так, вот. Стартыс лои Дом пионеровын. Дом пионеровын. А сэсся? А сэсся кутісны набирайтны студия. Вот. Театральная студия, коми йӧз, коми том йӧзӧс, и кӧсйисны мӧдӧдны Москваӧ. Вот. Но миянӧс наберитісны и колисны татчӧ. Но миян дорӧ волісны. Велӧдысьяс, да. Да. И Москваысь педагогъяс, и Ярославльысь, и Ленинградысь, сэки вӧлі ещё Ленинград на. Вот. И став бур педагогъяс миянӧ вӧлі волӧны. Вот локтас кӧ педагог, ми 10 лун уджалам сійӧ педагогкӧд, водз асывсяньыс рытӧдз, вот, и вот кыдзкӧ сідзи. Так, видзӧдлы, театр век ловъя, кыдз шуасны, да? Да. Мый сяма тайӧ удж, актёрскӧй уджыс? Тайӧ вот рольсӧ кӧ сетасны, сійӧ быттьӧ кыдз, позьӧ шуны, висьӧм. Тэд быттьӧ вирус кутшӧмкӧ. Кутшӧмкӧ вирус, да. И тэ сійӧ корсян, сійӧ образсӧ, вот вӧчан, вӧчан, сійӧ, да, сійӧ висьӧм. Но кор сійӧ рольсӧ вӧчан, и вот сійӧ премьера, спектакль, и кор сійӧ уже мунан поклон вылӧ, и зрители тэныд аплодируют, тэ видзӧдӧ тэ вылӧ тадзи. Вот. Тадзи. Да, тадзи. То всё. Тайӧ вот это удовольствие. Но ог тӧд, некор эг вӧв татшӧм качествоын, но, наверно, тайӧ зэв бур тор, сы вӧсна мый быд мортлы ведь колӧ аддзыны, да, результатсӧ. Да. Вот ме просто думайта, эм йӧз, кодъяс оз тӧдны ассьыныс результатсӧ, конвейерын, кор тэ сулалан, то он тӧд помсӧ, да, он тӧд, кодлы сійӧ веськалас, коді сійӧ аддзас тэнсьыд вӧчӧм тортӧ, да, то он тӧд результатсӧ. А вот тан тэ аддзан. Вот тэ тоже, тэ том дырсянь нин татчӧ локтін, и тэ кутшӧм только передачаӧн сюсьывлі, правда ведь? Но ме ог аддзы йӧзсӧ, найӧ кӧнкӧ камера саяс. Нет, тэ же, тэ сідзжӧ корсян. Но тэ корсян вот именно тайӧ туйті. Вот. И тэнад артмӧ, и тэныд сійӧ кажитчӧ. Сідзжӧ и меным. Эм кутшӧмкӧ рольяс, кодъяс дыр кежлӧ, вот, шуам, колисны сьӧлӧмад, кажитчӧны? Эм, эм, но ме корсюрӧ даже вот ӧні званиесӧ сетісны, но это, ну, мый нин меным колӧ, сё нинӧм оз ков, ставыс нинӧм. Ме памятник, ме памятник, да. Да, ме памятник. Ещё думайта, а вот тайӧ рольыс менам бур, и тайӧ рольыс бур. А кӧсъя ещӧ медся мед вӧлі, а медсяыс абу на ворсӧма. Тэ чайтан, мый, наверно, быд артист шуӧ сідз, да, мый медся главнӧй рольыс ещӧ на водзын, а сійӧ абу на ворсӧма. Сійӧ быд морт, даже быд мам. Мам сійӧ вот быдтіс кагатӧ. Вот. Кутшӧм артмис, сэтшӧм артмис. Что выросло, то и выросло. Вот. А сійӧ мам дыся думайта, ну, тайӧ менам вот татӧ эз артмы, эг бура вот воспитай да мый да. Ну ничего, внукъяс лоасны. Вот внукъяссӧ ме ӧні нин тӧда, кыдзи колӧ. Вот, вот, найӧ сэсся менам морттӧй быдта. Вот сідзжӧ и быд специальностьын. Артистлӧн эм татшӧм жӧ опыт, да, коді содӧ? Оз? Да, да. И опытыс сійӧ даже, сійӧ век колӧ видзӧдны. Вот ме уличаті муна, ме ставсӧ аддза. Вот кодкӧ кӧ мыйкӧ кӧ, вот сэні сёрнитӧны, или выясняйтӧны, или мыйкӧ, да, ме всё, ме сувта, ме сувта и кыдзкӧ ме и видзӧда. Вот мый йылысь, и кыдз асьсӧ, и кутшӧм, и уже гӧгӧрвоа, коді ёнджык мортыс, коді слабджык. Весиг тэ сідзи. А мый нӧ? Да. Олӧмыд сійӧ, олӧмыд ещӧ сэні татчӧ позьӧ сетны плюс. Ме комиӧн сэтшӧм сьӧкыда сёрнита, зэв гежӧда. Видзӧдлы. А вот театр, вот тэ пыран театрӧ, да? Эм кутшӧмкӧ сэні аслыспӧлӧс, ме ог тӧд, мый, ру ли, мый ли? Эм. Да? Да. И театрыд сійӧ вежсис. Вот кор ми локтім, сэки мӧд театр вӧлі. Сэки сэтшӧм зэв ставыс стрӧг. Тшук, мый так всё, выговор, всё. Вот. Збыль ли мый? Да. Тэ коді, коді тэ? Весиг народнӧй артисткалы тадзи вӧлі вермасны шуны. Да. А режиссёръяс, мый тэ ветлан, быттьӧкӧ, ог висьтав. Сідзи вермасны вӧлі шуны. Да. Тіян кутшӧмкӧ военнӧй организация. Нет, сэки сэтшӧмыс вӧлі быдлаын. Ага. Да. А ӧні мӧд кад. Или ӧні и атмосфераыс ӧні миян мӧд. Ӧні миян и том йӧзыс уна. Но ми ӧні зэв, вот ми пырам, вот пыра, да, вот ме, например, куим-нёль лун эг вӧв театрын, да? Вот, локта, коді сэні, о, чолӧм, чолӧм, и ёкасьыштам, и обнимитчам, и ӧні йӧзыс лоисны шаньджыкӧсь. Шаньджыкӧсь? Да. И или ми сэтшӧм, или атмосфера сэтшӧм, вот кыдзкӧ тадзи лоис. Сійӧ да бур. Сійӧ зэв бур. Наверное. Сійӧ зэв бур. Ага. Вот эз кӧ артмы, ӧні шуӧны, нинӧм, мӧдысь артмас. Ага. Вот только тэ тайӧ вот имей в виду, тайӧ, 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 тайӧ. А ещӧ артмас. Тэ верман. А лёк кывнад оз мӧдӧдны, кыдз шуасны. Оз, оз, оз. Ага. Абу, ӧні сэтшӧмыс абу, дзикӧдз абу. Видзӧдлы. Да. Ме весиг эг думайт, мый сэтшӧмыс вермас лоны. Вот ми пинялам ӧнія кадсӧ, да, а абу на, абу сэтшӧм ставыс лёк, кыдз шуасны. Да, йӧзыс вежсьӧны. И водзынсӧ, вот, честнӧя шуны кӧ, ведь и вӧлі юӧны. Ага. Юышталӧны. И ӧні спектакль юны дугдісны? Ӧні оз, не то что оз юны, ӧні оз и куритчӧй. Абу моднӧ. А ещӧ ӧні томъясыс зэв серьёзнӧя относитчӧны, потому что относитчӧны, потому что зэв ыджыд конкуренция, миян ӧні зэв уна том йӧзыс. Да, да, да. И да. Ответственность, да, да, зэв ыджыд, да, да, да. И Михаил Николаевич сійӧ босьтӧ, ставсӧ босьтӧ. Вот. Думайтӧ, кыдзи, мый тайӧ, кыдзкӧ найӧслы колӧ мынтыны, да, мыйысь мынтыны, ог тӧд. А ставсӧ босьтӧ. Мыйла, мися, босьтан? А сэсся мед выборыс вӧлі. Вот, бурджыкъясыс кольччӧны. Но, Таня, ме мый кӧсъя шуны. Ме эськӧ ёна ещӧ кӧсъя сёрнитны рольяс кузя да уна тор. Но миян передачаыс дженьыд, и колӧ. Ме ещӧ кӧсъя висьтавны, вот ӧні ми кутім ветлыны фестивальяс вылӧ. Ӧні мунам фестиваль вылӧ, фестиваль Чехова. Вот, сійӧ фестивальыс важӧн нин вӧлі. И сэтчӧ вӧлі веськавны, это зэв ыджыд честь. И ӧні тоже комиссия ветлывлӧ, видзӧдӧ спектакльсӧ. И зэв гежӧда вӧлі босьтлӧны кутшӧмкӧ театр. Ӧні миянӧс корисны Чеховскӧй фестиваль вылӧ, «Чайка». Вот «Чайкаыс» ӧні лоас коркӧ, по-моему, 18 марта. Вот спектакльыс, мед йӧзыс локтасны, кора. Вот сійӧ зэв интереснӧя пуктӧма спектакльыс «Чайкасӧ». Абу обычнӧя. Бур. И вот, и сійӧ спектакльыс мунас фестиваль вылӧ. Архангельскӧ миянӧс корисны. Миян зэв уна режиссёръяс волывлӧны, миян приглашайтӧны режиссёръяс. Миян спектакльясыс ӧні быдсяма пӧлӧс. Ну, тайӧ, дерт, таысь нимкодь, аттьӧ, Татьяна, мый волін миян студияӧ, ме гӧгӧрвои, мый мӧдысь на колӧ корлыны, сы вӧсна мый эм мыйӧн юксьыны, да. Ой, сейчас ӧні мунам чай юам да час кык кежлӧ. Да. А миянлы кад нин колӧ, кыдз шуасны, янсӧдчыны телевизор видзӧдысьяскӧд, ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі Татьяна Темноева, Савин нима драма театрысь артист, народнӧй артист. Став бурсӧ.